Aqyuif aqnyir deuq-anr bae uqduq tanq ma lor-e. Iqnan ngar nar, บัตรประชาชน bae lawr, daefle-euq bala arsiq hawr nae daefle-euq arnan dawv anr-eu garkawv bae tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ja sawr naeq mawf mya lor-e. Dzeurlar ngae, ngar jir ni baf lafkhoer aer ma, pawsawq-aer nga lawr, arkhof maqngeur nar maqanr lor-e, aqgeu khof daefle laer aerkhawf ni arnan hawr nae bala arsiq maqanr ni, heulof-aer geuf ymq noeq-eu lor-e. Khoer nae baqnae 10 khof dzaeq-ir ma lor-e, heulof-aer ymq noeq-eu. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar ngae ใบเกิด maqjav baqda mirnae, teunae nae daefle laer maqduq mirnae, khoer nae baf awq muir janr nae jir ni aqyawfmaf วันที่ maqdawv-anr naeq ni, bala arsiq maqdawv-anr naeq ni, heulof-aer ymq noeq le lor-e. Aqnar ngar iqnan-anr nae janr-ir nae ghoflar-iq lawr, iqnan-anr nae dawv-anr-ir nae ghoflar baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ja-awr nae bi narhaq mawf mya lor-e. Gardanr coeq nar khawf ni, aqyuif aqnyir deuq khawf ni tiqkawv lof-aer janrnya ymq nya-eu gharduq lawr, aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiqkawv lof-aer ja sawr naeq ma. Aqjeq mirnae วันที่ heu dawv-anr-ir nga laer aer taf nar, yadawv-anr-ir nga laer aer nar ma. Nymr nar myaqmyaq nar aqgeu jeq janr khawf ni lawr, electronic laer nga lawr, arbof teu jir ni sheuqghaq yawkhav maqymq ni, โทรศัพท์ paw ymq-eu, online paw ymq-eu laer ghawqmya jeq safmaf-eu, ghawqmya jeq ข้อมูล tov-aer yadawv-anr-eu javlar-eu baqda mirnae lawr, tov-aer teu tiqpov nav dawv-anr ngae jir ni aqduimaf daefle arnan maqjav, daefle-eu bala arsiq maqjav taf nar, maqpaq nga lor-e. Aqduimaf tiqjeq nav safmaf-eu ghargeu jeq janr maqaer, khoer jir yawshaq nga. Maqngeur nar nawr hubir-euq muir dziq ler-eu la, tiqpov nav aqduimaf-euq passport awq muir teu สแกน nae maqaer, teu jir ni maqpaq lor-e. Ngar dzeurlar ngae jir ni Taiwan meuq-anr bae dawqdae gha ler-eu khawf, aqcawq le-eu khoer tsawr bae maqya le. Aqjeq mirnae aernar, วันที่ maqanr, bala arsiq teu maqanr-eu baqda mirnae lawr, daefle arnan teu maqboftaq mirnae, passport teu soeq-anr ghae taf nar, maqpaq lor-e. Ter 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 laer manr lar nar teumirnae, jeq computer paw maqngeur, tsawrhaq jawr paw ir-awr nae ghawqmyanrni ga lor-e, aqcawq tov ตรวจสอบ nar teumirnae aqduimaf ir-eu lar-eu can khawf ni yawkhav maqsaq dov nga. Maqngeur nar tiqghaq lawr nav Kavli meuq-eu bae gar mr-ir-eu maqaer, America meuq-eu ir, ต่างประเทศ bae ir ir can deuq ngeur dzaeq lor-e. Aqduimaf-euq baf lafkhoer daefle arnan daefle bala arsiq maqanr nar, yawshaq lor-e. Aqcawq ตรวจสอบ-eu aqcawq haw-awr nae aer เอกสาร maqjir nga laer heulof-aer durle-aq, arbof ข้อมูล maqjir nga laer lawr. Teumirnae aqduimaf gar mr dzaq-ir deuq maqaer, dawqdae gha-ir deuq maqaer, nawr ir-eu lar-eu can tawf-eu maqngeur nar เอกสาร tiqjeq nav kawf-eu, nymr รัฐบาล khoer paw aqjeq jeq คนละครึ่ง jer aqjeq jer, maqngeur nar วัคซีน tsawv-awr nae หมอพร้อม khoer gar bae haw-ir jer laer aerkhawf ni, dzeurlar ngae วันที่ maqanr laer heulof ghae nar maqkawf nyani, hawler-eu jir ni maqhawler nyani heulof-aer shaq nga lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf daefle arnan bala arsiq heu dawv-anr taf nar, yawmuiq nga yawawq nga laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer aernaeq le. Nar dzeurlar ngae nar janr yawshaq mae laf aernar, janr yawshaq mae lor-e. Nawr เอกสาร ghawqmyani yalaeq hmq-a, โรงเรียน-anr bae le le-aer maqngeur nar nawq-anr bae ciq-eu aqma, yaq ciq-eu aqma laer maqsiq lor-e. Nawr daefle ngae aqsawr sawr aqmawr le laer พยานหลักฐาน ghawqmyani เอกสาร ghawqmya janr nae mirtsa maqngeur nar, yawawq-aer maqpar naeq-a laer aqcawq tov ja mae yawshaq laer. Nar tov aer baqda mirnae ngar-ir jir ni maqpar-ir ni jawr-eu lor-e. Arngir laer heulof shaq ni heulof shaq shaq-eu lof jawr ma laer noeq noeq-aer maqpar ni jawr-eu ghawqmyanr khoerlar 10 khof dzaeq-ir ma lor-e. บัตรประชาชน gha lar taf nar nymr keuvni iqnan-anr nae janr par-ir siq. Nar nymr nar aqcawq อำเภอ paw maqaer, โอกาส aryamq bifnaeq-awr nae janr par-ir-eu aryamq bifnaeq nga lor-e. Nymr nar เอกสาร tiqjeq maqloq aqyuif aqnyir deuq. Nawr บัตรประชาชน tiq hmq laer hawr nae nawq-eu ทะเบียนบ้าน tiq hmq laer yur nae ir-eu taf nar, aqyawfmaf nawq-anr bae janrnaeq mae lor-e. Tiqjeq maqnar lar nawr เอกสาร cuiv kawf taf nar, nawq-anr bae janrnaeq mae. Janr aryamq armyanni ga nga aernar, ประมาณ 30 นาที nae 1 ชั่วโมง lafkhoer tov janrnaeq mae. Tiqjeq maqjmr jar lor-e. พยาน jir ni aqgeu ghaq nawq cawq maqaer, aqgeu ghaq tiq ghaq saev naeq nar khawf ni geuf nya mae. Iqnan nga paeq-aq ngaq ghaq janr-eu lor-e. Nga paeq-aq ngaq da ngaq ma ma, ngaq yuif jir ni tiqkawv lof-aer janr-ir ma ngaq ghaq lof yawawq-aer tiq aer taef janr-a ma lor-e. Teubaqda nae nawmaf maqjanr ni jawr-eu taf nar jir ni, nawmaf ir-eu lar-eu lof-eu can tawf-eu loq nya laer noeq nar khawf อำเภอ bae ler nae yawqha daefle อำเภอ yawqha-euq ทะเบียนบ้าน jav-eu อำเภอ bae de lawr. Aqjeq mirnae aernar, iqnan ngaq nyir aqyawf jir ni janr-eu aqyawf tsawrmyanr กรุงเทพ bae jav baqda mirnae aqyawf nar maqjanr nya, กรุงเทพ bae ya janr ya laer-a. Nar teumirnae nawr แม่ฟ้าหลวง jawr nar khawf อำเภอแม่ฟ้าหลวง le, nawr maeqjar jawr nar khawf ni อำเภอแม่จัน ni ngar nar maeqjar paw anr-eu baqda mirnae maeqjar bae ir nae janr-ir lor-e. Nar teumirnae heulof-aer garkawv aqyuif aqnyir deuq-anr bae tsafgaq naeq mawf mir-a lawr. Yawmuiq nga laer heulof-aer janr nae aqduimaf ir-eu lar maqaer, ข้อมูล kawf maqaer, yawmuiq tiqjeq pyeuf nga laer teubaqda mirnae nawmaf-anr bae heulof-aer tsafgaq naeq-eu jeq pyeufle lor-e. Aerkhawf ni ข้อมูล aqyawfmaf heulof-aer ใส่ naeq nar วันที่ 1 lawr, มกรา laer tov ใส่ naeq taef-a de lawr. Maqanr gar nae aernar beu muiqdzaeq mae de. วันที่ 1 มกรา khawf arngir aqduimaf daefle arnan marmar ni maqngeur khawf, heulof-aer janr-anr naeq-euq taf nar, ข้อมูล aqjeq jeq ir-eu lar can khoer yawawq nga janr nya nga. Nar aqgeu aqmaqkaq yawqha daefle arnan lawr. Ngar bala 10 daefle วันที่ jeq daefle laer heulof janr-anr mawf nar khawf ni janrnya mae jeq. Aerkhawf ni nawr ข้อมูล nawq nae paqtoq-anr dzaw nawr yaq-ar ngae sanqbof dzaw ngae nawq-eu boftaq-euq heulof-aer jav taf nar khawf ni โรงเรียน ir nae เอกสาร hmq nymr laf-aer-eu taf nar nawq-anr bae janrpar naeq ma laer aer mae lor-eq. Maqngeur nar nawr nawq nae daefle วันที่ mar mar ni duq nar khawf nawq-eu paqyaq sheuq-eu nae ir nae heulof ya janr-ir nga. Khoer nae lof-aer teu nar maqsaq lor-eq. Nawr heulof-aer sheuq nae ir-eu taf nar nawq nae daefle arnan nawq nae daefle arsiq-anr bae heulof-aer janr-anr naeq nga. Aerkhawf ni heu nar เอกสาร cuiv loq nga lor-eq. Aerkhawf nawr เอกสาร tiqjeq maqloq ni tiqjeq maqsaq mawf nya laer aer taf nar, iqnan ngaq nae janr-aer sanr-aer ma. บัตร tiq hmq-anr nae ทะเบียนบ้าน tiq hmq laer yur nae ir nar mae. Nawq-anr bae ทะเบียนบ้าน lafkhoer janrpar naeq-a lor-eq. Janrpar dzeur naeq-eu taf nar, tiqpov taef ทะเบียนบ้าน jir ni janrpar naeq-awr บัตรประชาชน jir ni janrpar naeq-awr yawshuif shuif-aer par naeq jir mae lor-eq. Teumirnae yawmuiq mya laer garkawv hmq aqyuif aqnyir deuq-anr bae nawmaf-anr bae heulof noeq-eu baqda mirnae janaeq ma lor-eq. Guiqlanq ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf narhaq naeqlaf-aer ma. Narhaq nae yawmuiq mya laer tiqghaq lawr nar บัตร lafkhoer วันเดือนปีเกิด maqanr-ir siq laer noeq nar khawf ni nawr tiqpov cae naeq nae aqyawf khawf bi narhaq-awr อำเภอ bae ir-awr nae yawf-awr janrnya nga laer heulof-aer tiqpov tsafgaq naeq lor-eq. Guiqlanq ma lawr. Yawqha navluf narhaq naeq nawr maq ติดตาม ni jawr taf nar jir ni lafov paw tiqpov ติดตาม ถูกใจ kof-awr nae ติดตาม laer khawf ni kof naeqlaf lor-eq. Guiqlanq ma lawr. Yawqjawr navluf narhaq naeqlaf dzar yawqjawr yawqpar mawr dzoer ma. Miqyaer bosav guiqlanq ma.